pini ladak nilitum men tiso SGB rialong tong sikot pen ferangke amai kidonang kok mate press meet kidonang kok alam thela puhan lo pini nili press meet kidonang kok alam theja je aprang pini ladak channel along klem bangphu apen dak channel kadok avia channel phansame nitum ka chohang ateng nang nitum maporoteng pen nang kipali thega pot nilihin pen nitum rat pen nang nitum han ka churu pajir lo la solong pini ahok pet press meet kidonang kok alam the la puhan lo kidam tang elitum borjan ha warlong solar project amen pen nilitum ladak men ti soiria long leta kapuri dun lok kido ko kajo nilitum earning ong ako pen inut bahini atum nang kichok che kido ko kajo nilitum ta isi press meet along chipeklang dun iraje karbiang long arat na theklong bom lo aphi bangke sar tumbang haladak nang humri je phan nitum sarum han chothan lo asoteng kedam tang 26 June 2023 arni anilit hikubalong laso solar project aphan mesian pen rat pen ke claim kidam rap ke mesian ji phan pusi ilitum kaching honnai borjan IMC akhai surjorong phar lapen VDC chairman Sunaram Sinar lapen hodak joint secretary ARO ESO Mondol SK lapen EPDCL department pen officer tum doan nilitum phan kisung pen ai pa jok phan nitum han mesen pen la solong ne pa dudun thekji mesen pen kado kaveta mera peji phan se alang nitum nang kira phan se wang lo asi alang nitum han ta me churulo woi phisita la solong solar project a meeting bang jut det pen aphi inut bahini akorti etum kechok che inut bahini abang putum kechok che ke do ko jok rat phan paprung dut pen nilitum ta chimang ram de lola swarni atheni tumla pusonji puji chini lorle amasi towara lampen rat tumbang ke towar pachi lang ponji pomen pen amat sarvi mar tumbang thur paklo asi hola solong bang ke nilitum kitoi putawe la inut bahini kechok che yoni lolake asila solong pini nili elitum IMC surjorong phar sar lapen VDC chairman Sunaram Sinar lapen joint secretary ARO SK Mondol lapen ke thekiding alangtum officer tum phan anstame nilihin ben chuning ri ponlo athe hola swarni nilitum rat lapuson ke claim dat along inut bahini ki chok che yoni se lapuson ke claim lo asi hola thoi pen stame chuning ri padik krim lo athe hola swarni ki chok che bangke inut bahini atumang karu dun ke dukok ajok se lapuson kiman asi hola so aki chok che bangke nilitum phan puthot nang dia pon pen nilitum phan kaya tengamang nangkang honanga jinsu poni phansi chuning ri pon lo alang nitum phan stame officer tum phan lapen chairman lapen VDC chairman lapen ako MSC kadogbe rongphar sarmana chuning ri pon lo athe nilitum phanang dia pon vek nang pol athela nilitum le kichok che binong pu kalide asi nitum phan la solong bang kanang dia pon vek nang ji lapen adun thu bang ke opposition party along nilitum manili kachitong dunalong nili hoso kachitong long penangan ethetheni ki chok che alam jongsin ni dokok liputangte nili phana bang nang dia pon igder non nili ladak bang SBR puta akimi lang masi nili la mathatong rekhede lo pumeji la son chogi bang mathatong rekhede la masi nili akoratum ta nili jongjong ining ke hang mele kidun kali ratum bitai free phone nang hang era pisi nili sai jok jai kidun nang asila solong nili kachitong dun pen komane phan akahe no ki pu pon dokok pustame nili phan nang dia pon internet nili dia chang won padi krim lo la pen pini pen nili tuma bang dak men ti soiria rat tumang non bang ke KACC karbiang long ton mas council pen nili tum han kupima nanga pin khat ateng si nili tum rat tum ta dak kachitong rap pen rat men ti soiria rat tum ta akemia to warsi pini pen ke ni tum claim dun po la pen adun thu bang ke non solar project no labang solam kilong niliphan SGB aphan jongjung kumane
officer tum ma kumane arling ke the sar tum bang nil phan jongjung aning ke oi dokok pustame nili dia chuhang ponlo athe nili puthot non bang ke kichok che adim long an stame nili dia chuhangon padi cream pen nili phan puthot labang so kam kaya teng amang ang pache klem longi phan si chuning ripon padi cream lo lapen adun thu bang ke nili rat phan stame pini ban bang ke klem nang jia son an stame ma council pen kaya teng amang nili tum phan nili rat phan ta ing hon jin so pon vek nang ji lapen nili phan ta nang hon pon nang ji asi kaya teng amang ni tum SCB ta kaya teng amang klem long nang po lapen ako non nili rat tum stame klem nang jia son an stame ke bengi phan avediat nang po kaya teng amang ni tum klem me dam nang po asi nili kaning da pading uta thek der lo asi ladak bang ke kadok kawe kidam tang June 26 2023 arni agot nalong gachi tong officer tum phan ansa media chahang pon padi crimency na lapen nang dia vek tha ni tu men ti so arat lapen SB phan nang dia pen kaya teng amang SB ta kam chiklem dun long ye phan lapen ako dak ni rat tum ta kaya teng amang son surya kai stam kam stame kachiklem dun long ye phan si ni li chuni ripon padi crim lo SCB rialong kachitong arong men la son hen lo men ti so bonglong terang lokpo kiling kania hanse langbrik rongpi sam teron langroy so lapen music ro larong merkep chingrum pet pensi pinilitum press meet bang dopon lo lasi nilitum chuning ripon padi cream lo nitum SCB pen danglok lapen rat hansame aprang ateng amang SCB ta kai aprang ateng mang chiklem nun longi pansi chuning ripadi cream lo lapen ratum anstame official aron ke do anstame kai ateng amang klem phun dam phun ri pansi chuning ripon padi cream lo lasi kado kawe aki hai MEC surjorong phar apan stame chuning ripadi cream lo alang lita nangching hon pik ni tuma pha hola sorni alang li phan thang aki chok che pudam thaiwe alang li mesen lapen VDC chairman Sonaram Sinar langi ta kema tha mesen ajok sini tum hanang kirai phan si wang lo selang tum hanat churu lapen ako ye tuma CM sar Dr. Tugiram Ronghang alang li la ke rat phan kang hon ka jin so ge thek pik abang lapen rat phan ching hon thek pik lapen non nil tuma ki sung long stame langli nang ching hon vek ji lapen nang rap vegi pusi alang li phan ta ning che the lapen alang li tum claim rapet revenue ya morsing tiso lapen aki hai dorsing Ronghang MLA alang li tum stame ni tum hanang ching hon vegi nang jin so vegi pusining je the athelang ni tum ta rat phan ke ching hon thek pik abang pu tum bina asini tum pini ga chuning riat teng alang ni tum non prap jin panang ching hon ponji aprang teng bang ni tum phan nang ching hon pon po pusining the lo lapen chuning ri pudi cream yem sar han ta me chuning rial la na chuning rial lam the gela pulo nili tum ke chok che nili tum ke chini ni ajoy ne pensi SDB phan ke pasung ji pusit walong abang ke nili tum ta ning duklo lapen ke pasung sedet sa ke me la ke nili tum ke chok che polo kaya teng kaya mang son hakot teng son le nang li tum tanang matha ponoi chuklem chodama hin sita me nang li tum phan sa khalo nang li tum se nili tum hanang lang pon bom lo lasi dam tang an sita me non ke wang ji lang sita me nili tum ke nang li phan sa khalo nang li tum nang thana ling se li tum ke nang ka ji pol se GB phan se SDB phasta me nang li tum nang li so jorong phasa nang li ning RER apen chirui dora kai atte hakko atte ngamang le nang li ning samjin pen matha pon pa me no so jorong phasa ni li hin pen ke la ansi nang chuning ri thek nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta